kejohanan badminton Piala Abang Joe di Kuching. Dalam pada itu, Tan Sri Abang Johari yang juga Pengerusi Gabungan Parti Sarawak, GPS, berkata, pelantikan Timbalan Perdana Menteri Datuk Seri Fadillah Yusof yang turut memegang portfolio Menteri Perladangan dan Komoditi adalah keputusan yang Kalau wakatu panjang ko model zuhur ka asar, wakatu asar lambeh leh. Kadaan eh, ndak jamaan doh. Aku sumbayang fardu zuhur ampek rakaat, kadaan. Lillahi ta'ala, dikada namonyo tu. Kada, oh. Ayo. Ndak dijamak doh. Kalau wakatu singkek, duduak tibo lo asar, baru dihimpun kan, dijamak. Kalau dia dah tantu deh, dah kadang dah. Ilmu tu, Bang. Sumbayang, eh. Ilmu deh, kira aku tu, Bang. Taman ado dulu, ni taman ado kedian. Ya. Kadang nyo lele, magrib lah masuak gua. Hanyo sia sunaik yo. Kena ado, ado lu, ado lu tu dah. Wakatu lah masuak wakatu. Wakatu, anu tu, fardu tu. Sunaik dah lah ilang tu, dah ado masuak tu dah. Kalau waktu ado agak satangah jam lai, Bang, ko? Kan masih ado wakatu. Iyo. Eh, dikada. Kada lo, kada. Ndak jamak lah, ndak jamak namonyo dah. Ndak jamak namonyo dah. Ah, iyo, itu kan bedaan. Iyo. Misalnyo kalau ni sorang mah kan. Iyo. Ni biaso sumbayang hari ko sudah dulu, sudah, berarti pokoknyo, Nabi tu sudah ni mandoa, sudah. Ani mulai lah baliak sumbayang asar baliak. Masa mulo lah baliak. Ni japuik namo mah, ni mah. Kuliah je tu, tu, dah. Bah, caro tu. Lah sudah magrib, japuik sumbayang asar. Lah magrib. Iyo, tu sumbayang asar, bah, tadi tingga. Tingga tu, tu dulang lo samo. Iyo, lah sudah, pi, sudah. Dah jamak namo itu dah. Dah ulang, mah, mah, mah. Dah, dah. Dah. Kada. Kata ko jamak ko barentek. Pomo kini ko, dulu pomo tibo wakatu magrib. Iyo. Di duluannyo tu, tu, ndak dikadianan lo doh. Atau ndak di duluan lo asar nan tingga tadi doh. Kalau asar magrib masih ado pomo agak 5 minik, kan takaja nyo tu. Asar walau kada namo e. Sabalun mah. Aku sumbayang fardu asar, ampek rakaat, kadaan. Kan dikada tu, nan tingga tu. Tapi kalau nyo lah magrib tibo wakatunyo, jamaan lai. Jamaan. Magribi, ya dak? Salasa rakaatin, iyo. Lillahi ta'ala. Lillahi ta'ala. Ndak disambuang asri, eh. Oh. Disambuangnyo jamaah di baretek itu. Oh. Usalli pada maghribi jamaan salasa rakaatin, rakaataini aksari. Nyo, salasa tu katigo tu. Rakaataini ampek. Salasa rakaatin, arba'a, arba'a lillahi ta'ala. Itu, jadi dihimpunkan sudah magrib, dijamakkan, dihimpunkan, dah buliah putuih dah. Sudah awak magrib, dah tu dikada. Tu sakabulaan namo itu. Sabalum tu, boy, tu. Sabalum magrib. Iyo, iyo. Nah, dia jamak tu, boy, tu. Iyo, iyo. Dia saketek-saketek tu dah itu. Jamaan samo kadaan. Kalau kadaan, sabalum wakatu masuak. Di kadaan nan tingga tadi. Ado wakatu dia pomo takaja kasuinyo ndak. Duluan tu tu. Tapi wakatu ndak ado, ndak ado, buek sunaik urang dia tu tu roh. Oh. Jadi buek sunaik awak. Kalau nak sempat dia awak nak mamah yang kuat bagi kita. Iyo. Tak lalu, awak kita kena dibuek baliak samo yang tingga dia tu. Buliah. Nan tingga namo lai nak jamaan lai tu. Iyo, awak banyak puji namo lai. Kabaliatan. Kabaliatan, yo. Nan sabalum. Sabalumnyo, sabalum nan tingga. Iyo. Tu beda, eh. Berarti samo sumbayang, sumbayang sunaik lah. Usalli sunatan, apo mo, sunaik kalau awak di masajik. Sunatan masjid. Sunatan masjid. Ya. Kabalaan. Kan sabalum. Ya. Sabalum Jumat. Duo rakaat karano Allah kan dah itunyo. Ndak ado lo disabuik lo tu, kok kadaan kan namuah tu doh. Nyo sabalum mah. Ya. Kabalaan. Lillahi ta'ala. Urang kayak takbir lah. Iyo, samo tu, beda tu. Kalau anu, ko ado lo urang ko. Nyo contoh, nyo ka pai ka Balai Sungai Limau, nyo sumbayang zuhur. Langsuang main sumbayang asar sakali. Malu buliah ko nah? Nah, buliah, buliah kan? Malu buliah. Dari sumbayang zuhur. Langsuang asar. Kecek mo di Oh, tu nan jamak tadi tu. Jamak tadi tu. Jamak tadi tu. Nak zuhur kini. Dah tu asar beko. Iyo, manga lah kena deh. Lu, dek karano awak ka jalan jauah kecek. Ah, diborong eh. Ndak buliah ko kan? Umpamonyo asar tingga, zuhur tingga. Ndak, zuhur nyo sumbayang zuhur. Sumbayang zuhur. Dah tu nyo pai ka Sungai Limau. Oh, ndak bisa doh. Buliah kan? Ndak. Ah. Malah wakatu ni dah mah bisa tu. Ah, iyo, itulah. Ah, kan sangat awak samo urang dalam manganduang kini ko nyo lado lain ado tajage namo. Iyo, iyo, iyo. Pia, bisa lain ni doh. Iyo, iyo, iyo. Tantang batino, eh. Mau dia tu. Iyo, iyo, iyo. Jalan-jalan, jalan-jalan, eh. Yo, jalan-jalan. Nyo dek anu, eh, ko, beko nak, beko sini mau nak ka masajik, nak marah, eh. Oh, ini takut jadi itu samo kamu deh, gunyi-gunyi ibarat kajai, tipe. Iyo, iyo. Yo, agak-agak, yo. Ah, iyo. Jangko-jangkoan. Oh, nah. Wah, dia buat-buat je lah. Iyo, iyo. Wah, bisa tu. Bisa tu deh. Iyo. Nyo kamu ko kecek sampik, nyo samo kalah-kalah kambiang. Iyo. Ah, ciro kalah kambiang, kecek lapang nyo nak tangga. Iyo. Kecek sampik nyo nak tacakiak. Nah, jadi itu pertengahan. Barang sesuatu tu harus pertengahan. Itulah janji Rasulullah, suatu pekerjaan tu adalah pertengahan. Iyo. Ibarat manimbang ko. Manimbang awak kan samo barek ni, ndak? Iyo. Kalau barek ka awak, lah jadi doso. Iyo. Barek ka mai, marugian badoso ro. Iyolah. Ah, jadi samo timbang itu. Iyo, iyo. Agak-agak lah, samo tangah lah, yo. Samo. Iyo. Kok diborong je, bantang-bantang, bantang. Kalau bagi Ungku Imam, mau masuk juga, mau bagi Ungku Imam, gadang ngonggok ke. Ah, tu samo yo kuih. Iyo. Kuah gadeknyo, eh, kan, tulak nak dorong. Makan letak ni. Mangkuih, eh, minyak kau, eh, wah, minyak kau, eh. Ado ni. Ah, roti, anu, kek. Oh, kek. Tak ada situ. Ya, tak ada sinan. Ah, tak ada situ. Ada kuih, ndak buliah. Berarti. Iya, iyalah. Iya, iya, betul, betul. Ya, betul.